esta e Open Dag di HOH Academy y mi ta hopi impresiona di e bishitantenan cu tin y awe nos a demostra kico tur ta e opleidingnan cu bo por haci pa verpleegkundige y tambe vervolgopleidingnan. Banda di e cuido tambe nos tin hopi hende cu ta traha cu ta ondersteun e cuido. Pensa bo mes na radiologia, laborantnan cu ta traha akinan, laboratorio cu tambe ta presente, apotheek cu ta prepara medicina, pero tambe finance bijvoorbeeld of human resources of medisch technologie. Ta hopi importante, bo a kere nan ta haci pregunta, muchanan ta haci preguntanan interesante pa e techneutnan di nos, ki tur tipo di aparato, awendia cu AI tin hopi aparato moderno cu nos ta cumpra y cu nos ta usando den hospital. Dus hopi, ta hopi contento di wak un acogida asina grandi cu e mensahe a yega efo y cu tin hopi hende interesa cu kier sa kico un hospital ta y como sa nunca por ta mañan nan mes ta aplica bin traha na hospital una bes nan keda cla cu nan opleiding. Mi ta kere cu e ta un dia hopi hopi importante, hopi bo por siña hopi di dje. Mi a combersa tambe cu algun di e bishitantenan cu ta hobennan cu ta interesa pa un trabou den zorg. Y e bon ta cu nan ta mira con tur cos ta. No solamente cu nan por haci pregunta, nan por nan por tin e gevoel, pero mi ta haya importante tambe cu e personal ta splica kico ta e retonan pa cu e trabou, kico ta locual cu bo mester ta bon prepara p'e of no. Dus durante na tur e boothnan tambe nan ta duna hopi informacion y esey ta importante. Mi ta kere esaki ta un bon oportunidad. Mi ta kere cu Hospital HOH ta haciendo algo tremendo aki nan. Dor di hacié mas laagdrempelig pa e hobennan por mira cu akinan mes bo por studia. E ta un carera cu bo ta bay tin trabou garantisa pa semper, pasobra nos mester di mas personal den zorg. E HOH Academy ta zorg pa bo tin e bo por sigui e cursonan akinan mes y e praktijk akinanan tambe den hospital cu ta un combinacion perfecto. Ki bo ta haña interesante? E campo di medicina mi ta haña hopi interesante y danki na e dia aki mi por a siña mas. Een van onze belangrijkste pijlers is investeren in opleidingen. Opleidingen voor iedereen in ons huis, maar ook voor mensen erbuiten. Deze open dag laat weer zien hoe breed het ziekenhuis is. Niet alleen maar mensen die werken in de zorg, maar ook mensen daarbuiten. Ik nodig echt iedereen uit om een baan te zoeken in de zorg. Op Aruba, buiten Aruba. Maar kies vooral eerst even voor het HOH. Ik ben heel erg trots op wat vandaag weer gerealiseerd is, hoeveel mensen hier zijn en wat onze mensen doen om Aruba te laten zien hoe belangrijk de zorg is en wat er allemaal mogelijk is. Super mooi! Mi kier a gradici tur nos coleganan cu awe a yuda pa haci e open dag aki uno exitoso. Nos a ricibi masha hopi bishitante y nos kier a gradici tambe e mayornan, e scolnan cu a coopera cu e alumnonan pa trece nan na e open dag. Masha masha danki, e open dag di HOH e aña aki tawata tremendo. Nos semper t'ey!